boroni face no Nukha Chini kha tei boni khorang no bomo Kwrwng ko Kwrwngya ko joto janja rwngjak mani bisingti chongwi nakha oma hai kaisa platform je hasugo tongnai kamio tongnai konamao tongnai no phano je talent tongkha hingke chung bwskango kuchu karonani bagui chung o jaga ni bisingti toi phekha Chini titi edisini nahor mung tmaba je Kwrwng no je chokjak no chung jaga rowai bwskango focus khainani omo music ni jaga oro hingke rsanai msanai borok no tisawoni football ni khetre sport ni khetre chung titi edisi super league khaikha arni bisingbo Kwrwng kabangma player no khakha agi jeta sijaya tini live telecast khaiwe chini football thungnai rok no bo sara Tipra rok emon nini international national level lo je nai tongnai rok chini kha je o player blai thungmani kaha blai Kwrwng oma hike chung jaga rowoi sport obo chung borok no tisakha borok kabangma tawo mane Assam Super League thung nini teibo event kotor kotoro borok invitation manani cheng tongkha thangnai Tipra idol lo je top finalist o kanai rokni bisingobo audition no borok kabangma jaga ringjak mani tong tabok je oroni o finalist kanai rokni bisingobo bwskango oma haike ringjak nai nijeni performance kaham khe khai thangma haike omoni bisingte borok boroni career no snawi manai ar snawi mathung omochini nahormu dini chung bubagrani netrite Tipra mothachini power o phaimani yagolo chung kabangma sector no focus khainani chatiokha orni bising joto ni sai mane kotor ko hingke chung thansa tongmani bagui chung tabok chini confidence level blai bari thangkha jekunu sector ro chung oma hai khaimanu hai hnoi ek somoyo chung joto no khnawo chung tei pailia chung tei halia chung tei mane haikeni paisinai oma hai kongmang chung khnawo jekunu justice manani thangoibo chini Tipra jo agotola phano nini rompre sopre khaijak thung udipuro phano khaijak thung jekunu jaga thangkha hingke agi jorao FIR chanu najagya ignore khaijak tabok nukha recently university wache chini bukhokno nini omok khaimani loge FIR khaikha FIR narokjakha loge ni police rongwin manakha omot mani bagai possible bahake possible chini bubagrani netrite chung thansa tongmani bagai chini bubagra bar chawo chungno yaksi chuleinai de agotola sohoro udipur sohoro boni majra chung ronani bagai chatioknai ebong manai hini chamani makha ekdin chen katolia 12 ঘন্টা within 12 hour bono arrest makhaika agini jorao hangke chung joto kirilayu FIR khainani thangaibu police bai najaya FIR omo ngaya omo najaya hai hini hojau tabo hangke loge action reaction chung nukha bahke possible chini bubagra netrite chung thansa tongmani bisingti omo possible ngu ar jodi chung thansa tongoi bwskang agoi thangma hangke thung no possible nai oro music ni khetre chung possible nai Tipra idol ongwani sekang no chini resamung musumung Kwrwng rok chini theiwas tongo Sachin Debor Mohan tui nini RD Bormon event chini churobi Indian idol mawi thangmani omo chini theiwas tongo chini Tipra saroni theiwasi pia ba chung opportunity kre chini platform kre ni bagoi no oma hai jaga thangmaya tini chung o platform ronani bagoi chatiokha or jaga kamangma allegation chung nuwu Facebook rawo suijawo je Tipra idol khai mane edisi rang kri phu samung khaime phu pia Tipra idol khaime hi kabangma comment khainai rok nuwu nung je su kuti je su parodi jodi oma hai platform khaya hingke chini Kwrwng rok no talent rok no chung bwskango focus to boi maya chung rang komni bisingti phane ICA ni department boni bisingti tabok chung chatiogui tong ar ICA department ni chamung kha culture music tradition chini Tipra sani kemaja hukumu mukumu no bwskango to bowani or jaga ICA ni rang bai rasta snawi maya ICA ni rang bai ni construction khaimaya baksa borok bunu busia ICA ni chamung tamba
chini culture tradition hukumo mokumo no chung bahai ke biskango karonai bosi boni chamung PWD boni chamung khainai agriculture boni chamung khainai khaini tongu edisio joto 23 department tongmani thung jani ja department chamung khayu ni tongu otoso baksa borok rok negative wansongnai rok dema suiba Facebook tabo comment khajak phainai Tipra idol phu Tipra idol khai tmang snai chini Tipra sarok mungsamaya oma hai simin saw chung confidence level chini bubagra netrite joto Tipra sano bare roi rokha chini bubagra chung tabo buskang ago woni bagui tiarung dia saksi chung tiar mangnai thung level lo no thung sector no chung omono maya hnai gurui jodi chung ichha tongkhe omo chini bubagra phunui rokha asa khayu chini Tipra idol tabok je competitor dog oroni finalist rok borok buskango career kaham chnawi manai oro platform mawi borok sini mungma ma hai tei buskango tei bukaha platform manthung omo chini hamari tongnai chini churi mung tongnai borok buskango agok thangtung gang tei kok salia asung thung jotona hambai khurumbai kha